ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯕꯤꯖꯦ ꯁꯔꯃ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯜꯄꯅꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ BK ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗ ꯊꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯅ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯅꯝꯕꯔ 10ꯗ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯗꯨꯅ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯗꯦꯡꯀꯤ ꯔꯅꯖꯤꯠ ꯔꯣꯍꯤꯠ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯎꯁꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯔꯣꯖꯦꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯔ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟ ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯧꯅ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧꯀꯣ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯔꯣꯖꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯔꯣꯖꯦꯟꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯣꯖꯦꯟꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯤꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯗꯦꯡꯀꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤꯅ ꯔꯣꯍꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤꯅ ꯔꯅꯖꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤꯅꯅꯦ ꯔꯣꯖꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯅꯔꯒ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯒꯦ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯤ ꯗꯦꯡꯀꯤꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ 12 ꯁ꯭ꯇꯦꯟꯗꯔꯗꯇ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯗꯦꯡꯀꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯐꯝ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯗꯦꯡꯀꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯦꯝꯃꯝꯅꯤꯌꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯔꯅꯖꯤꯠꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯝ ꯇ꯭ꯔꯥꯚꯦꯜꯒ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯗꯤꯕꯀꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯄꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯨꯅ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯥꯍꯨꯝꯗꯨꯗ ꯅꯞꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯉꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯁꯧꯝ ꯑꯃ ꯗꯦꯡꯀꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯗꯦꯡꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯔꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯗꯦꯡꯀꯤꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯁꯣꯡ ꯑꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯊꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯗꯦꯡꯀꯤ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯦꯡꯀꯤꯁꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯜꯇ ꯂꯩꯖꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯨ ꯃꯕꯦꯟꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯅꯤꯛ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯏꯍꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯏꯁꯨꯊꯣꯏ
Kuiraba matamgi warini. Nangna mirol tadringayda nanggi nase sanubu tamthina sarak tamduna mabu hatbikibani. Mabuda nattana thanilbusu hatbikibani. Adubu hulsigi miyamna thanilbu isunupi sanuna hatpani haiduna maral sikibani. Isugi masa phangkidabana masil pena maral pumba isuda taisinkhibani. Bubo Jisibu amadi da thanilbu kanana hatkibano abokti khangbra. Khangi aigi thawaina thagri phawpudi makhoibu kaidonungda kauraroi. Henba mahakna lusingduna isubu hatkibani. Thare wari se loisilasi hayengla isubu hostel da setlani haibadubo. Hoi mani abo ado mama na nganna sulawba laklani. Boboksu mama hoida thamlani haibani. Somdana schoolgi mafam ayambada hanaga manadaba mawong matau kaya ama tatana horaklami. Hanagi matawgum schoolgi matam loiratuna makhoi mga adusu makhoi hostelgi room dalayrami. Denki su makhoi room madu dalayrami. Denki na makhoi marida wari saba horegi. Itaw aywamada haigina. Makhoi ataido denki da yengduna hairi. Kaiwano itaw. Denki na handak maraksya. Aigi mangda amadi taibangda. Karino khandaba akiba thawdo kaya ama tatana sum thoklari. Itaw masi aina sum khanbada afaba amagi khudamdi oiroi. Denki gi wadu da lembana. Itaw kaisu khanganuda. Itaw da lakadaba fataba kayado. Aina mawusinge sa itaw. Rosiena, mamangda su school sa wari karalay haibadi ay sutakri. Adubu, isada haktiag na kudam sangdam amata fanghawdabadagi. Wafam sa aina suna koy miyamda hala na hayawtri. Ado itaw, kari-kari akiba mawong matawga tiagnabagine. Denki na, itaw, aina haigaduriyo basya na koy na di tajadaba suya. Adubu, aina ukhiba thengnakiba kayada aina khoida khadam sangdamga loina na utki nahando aina toilet tagi thoklakpada aigi tungda kanagumba ma leplakpugumna samila mai sada phauki aina tungon thokna yengbadasu kanasu leibadi thengnakhidi aduga aina room tamna lakpada laptak nipigi saban oina tawba mana aikhogi lampak lomda leptuna mamaido aikhogi lomda onchindunane munna yengduna leiba aina ukibani magi matawdo karigumba masu haingbagi mawogum taw wari amadi leiba mali rohitna kari waribu oirigaba aduga thawayuna kana aduga mafam sidana kari thokhiba ranasina suwari sida yauriba nipi asina kanano aduga kari thawdokta karamna laikhidaba oigadoribano aduga thawai oiraba mana santi phangdribagi maramdi ningamdaba thawai ama soidana oirangani lemana aikhoi sumna tumina leithokadi sumloi wari sina karino aduga nipi sina kana kari thawdokta laikhidabano haibado karigidamak thawai mana santi phangdribano haibado wahangsi pakhum phangnaba aikhoi honasita asumna matau singadu su amata manana denki gi mafamda thoklibadуда pukning changsin minaram numit asima su hawkre asomdana solabi mabok adubu thoibina samduna mapalda puthoraklami mapalda thariba sofaduda thoibina mabokpo phamalami aduga mabokta wahang su hangli abo isega khangnarami haiba thawdoktuda thawai thakhiba da thanilgi photo leigadra thoibigi mabokna laibani nasiena section na thamjabani imungda lairiba upudo adugi manungda dairiya ma yaurangani madugi manungda ne thanil amadi nasigi photo punna yaubani thoibi dairidu bu lokthokpa sangkhirami mang upuadu hek hangtukluba matamda shapu amana thoibigi masada yairami adubu thoibi karisu khansiluba tawdana
다이리 아두부 마기 백 만웅가 합실라두나 마발다 토락람이 단자시다 용식이 만웅다기 콘젤라마나 토나 샬로 탱레 샬로나 나우 샬로 가나나수 따다바 콘젤니 하이락리바도 콘젤라도 헤나 깐나 라우두나 하이락람이 마tam kaya phumduna thamlamba wariyama nauna waridugi lamai hanglagadabani nanau thuna chalo tanjasida thoibigi mama ibo holsu lakduna thoibi amadi thoibigi maboka loinana yumsidagi satnabagidamak thoraklami ibo holna thoibigi mabokpu gariduda kakhatlanduna garidubu thauge tawba tanjasida ibo holgi mitta shanubu uraklami Shanuna nongmugi numitta Mama la iro ninedi yaurakdro Ibo holna yaure sangani ado thoibiga bubokadiya imungda laye ai kokthulakiko ado mama handak school da dance competition amakhak yaudoineba ado mama ga ninega su yengba lauko Ibo holdo mamitagi pirang sinthaduna thoibigi yummasida munna yengduna lairam iboholgi mataudu khanglaba thoibigi mabok tharona iboholbu yamna hena su khansilnuda satlasi hayuna su hairam ashumna makhoi yummadu thadoktuna thoibibu hostel da thamna balaklam shum lakpana hausikti yawrakli thoibina garidugi mingsialdo haidoktuna schooldugi mamingdo khonjel thokna hairam BK school Shum sanglakpana school ladugi campus manung yauraduna garido khamon laduna makhoi singdo school ladugi counter lairiyo mafam maduda sanglaklam hostel asida laiba matamda sanggadaba pumnamak hainaduna amadi rules and regulation kaya su thoibida school dugi warden ni piyaduna hairam ashumna makhoi amuk thoibigi potchei lauba mapalda thoraklami tanjasida Denki su makhoi rummadugi mapalda thoklaktuna ngayak hangsik langlami thoibigi mabukna sum schooldugi akoibada yenglakpada denki bu urami tharona denki bu hek ubaga masilda khonjel tapna thanil haidna kanghaudana haikirami tanjasida thoibi su sanglaktuna mahaki mabukna schooladugi building mathakta lairiba nipaduda munna yengduna Kariguwa ma hainingbogi mawong tawbadada abo kanadano abok na yenglibadugo haiduna hangli thoibi lakpaduda tharosu masu thoi urabra asigi dolan mathaksida lepliba nipasi nangi nasi sanuga khangna jaramba thanil haibaduga masak sak manai nasigi thawaido masigi school sige akoibada soidana lairamgani nasige thawaina mahaki thawai oiriba nangi da thanilga masak matam chap manana uriba nipasigi mafamda haukraba wari singdo tamba panglamgani nanna nasige mateng panguko abuki isu thoi nasige thawai amadi uriba nipasiga karigumba wari sana hange khallabadi amaiba pai khombagi manakta nakhoi selu koi su thoi amaiba pai khomba lamlam sigi atangba amaibani mahakti aikhoina lairiba mafam asidadi thiba phangloi ko uriba singlon sigi wangmada naitom tana khangpok sangama lairamgani madu maiba pai khombagi sangleni ko masu thoi Tharogi wahai singado tana uriba nipadu thoibina munna hangakpa ama loina tuna yengaduna ngasai mahakna upudugi lauthokthuna purakhiba diary-dugi manungda yaukhiba photo ado amuk hangtokthuna yenglami khenaba amata laikhiri sakpam amattani ashumna wari kaya sanaduna thoibisu hostelduda laihorami ibo halamadi thoibigi maboksu ibo hali mayum tamna chakhirami numidangi matamni thoibido ngasai magi mabokna hairama wasingdo sum ningsing magi liriksingdo sum loisalam tanjasida thoibina lairiba kadugi mapalda kanagumba mana senbagi khonjel kaya su taraklam
Thoibi adu karisu khansilluba tawdana asum mahakna tawriba thabak adu tawrammi. Adubu mapalda tarama makhol adu asum Thoibigi manakta naksilakpugum tawraklam. Thoibi su makhol aduna asum mahakna layriba kadugi mafam aduda khonjil adu naksin hena kalakpaduda tawramliba thabak adu thadoktuna mahaki kaadu koina sum yenglammi. Tanjasida mahakna layriba kaadudagi yenglakpadadi uri. Mahakna layriba hostel asiga panglap-lapnadana layriba nipasingna layriba hostel dugi building mathak aduda amuba masattuna layribado. Sumunne yengselubada hausik mahakna uriba masak khangdaba thawaiduna sattuna layriba mafam adu maktada ngasai thanilga sakmanaba nipa aduna leplamkhibani. Madu hausik Thoibi khangning senglaklammi. Thoibido mahakna layriba kaduda sanglaktuna ngasai mahakna purakhiba diary adu kari ibagi haiduna yengnaba tawrammi. Diary du sum hangthoktuna yenglakpadadi wahai kharatani iramlibado. Adubu wahai sing adu marau leiba wahaini. Thoibi khonjel thokna paraklammi. Aina satliba lambi asi lambi masimak ohelliba nakhoi lemna tharoi numit tha khak hoina sadabani kaugano. Wahai kharasi urulaga Thoibido mahaki masigi haukhiba wari kaya singdo amuk hena khangbe helaklam. Nupi oirabasu ahingsida ngasai ukhiba thanilga sakmanaba mahaki manakta sattuna wari pumba tamduna masigi haukhiba wari kayado khangnaba amadi kari thaudok thokhiba kanana thohankiba pumbado khangbadagi Thoibido lona mahakna layriba rumdudagi tuminna thoraklam. Sum lakpana nipi singna layriba hostel dubu senariba school sige security ado makhagi building aduda layribado Thoibina urammi. Thoibi su ngayak wakhal khallaga atoba lambi yengami. Sum yenglakpada mahakna layriba hostel adugi akoibada takna mamai layrakpada tonganba thungama layribado Thoibina urammi. Thoibi su tinthaba tawdana mahakna uribadugi maikayadamda khonglei thuna satlammi. Thoibina thongdo tapna hangtoktuna mapaldu thoraklami. Hausikti Thoibi nipa singi hostel site adu yausilaktuna tapna ngasai mahak amadi mahaki mabukana ukhiba nipa aduna leplamba mafam amadi nipa aduna sangkhiba kaadu yausilaktuna kaadugi thongdu tapna thilami. Kaadugi manungda layriba makhoi sing adasu ingangakna makhoi masin yengnaduna layrammi. Sum leptuna thilakpana dengkina thongdu hangtokpa setlami. Thongdo hangtokpaga ipi ama leplamba amadi makhoi kaada sangaktuna thongdo lonsin khibaduda dengki amadi mahaki marup singdo ingangaklam. Thoibina wari amata sage lakpani photo si amukti yengbiyo. Makhoi mangado photo adu yengduna ingangangna dengki da amuk yenglamni. Tanjaduda rosiana dengki nangbu nupi koidi haibadaini aduga nanga photo kaminari kana yadeko bima sadia asumna haidana tomina noklam. Thoibina uriba nipise aigi iseni mafam khangdana mangkri aigi abokna haibadi makhoi anise sikri hai wadu tabada ranajitna kaino haisibo nahan makhai khoiga leiminariba si thawairo haidana dengkibu khupakna tharam. Dengki su sainado faudana karino itao siran turan aibu kaidagi thawaino nabibo. Thoibina nati mahak thawai nati sakmana bani maram sina isigi thawaina karigumba khara nangi nafamda hainingi aduna nahak mateng amukta pangbiyo. Isigi thawaido hausik su mafam sida layri. Makhoi singado makhoi na khanaram libaduga hausik nipi ama laklaga hairak libasiga wasi sanare khandana dengki na Thoibi da onsilaga hanglaklam. Kari matengno nangna pam libase. Thoibi na aikhoi amaiba pai khombagi manakta punna setlusing madugi matung tabadi
Urja Amaibana Hairakpada, I quite over Sitani. Makoi Sindu Suyanarami. I Hingadumashu Haukiram. Ashum Namatam Kara Haukri. Matam Kara Makoi Sindo, Watana Dunalairami. Matam Sida, Makoi school sigi notice Samasu Toglami. Notice Sida Palami. School sigi function Kara Laibana, Matam Kara school Sisuti Lokogli. Kanagumba hostel Sidagi Yumda Haning Satra Lairabadi, Yumda Handa Yagani. Aduga function says Sinbada, Satra Singna Sumating Pangvio Hayana, notice Toglam. Makoi Miyam Shu Haraunarami. Ashum na Makoi Sindu, School to the key, Mayum the Laglam. Toibi Shumakoi Punna Lakminarami. Shumna Noma, Makoi Sindu Yum the Potana Rabamatunda, Makoi Kong Seta to Satnaba, Shim Sarami. Makoi Singado, Toibi Mabokna Hairakiba, Amaya Pai Common Lady Bamafamadu Tana Lakam. Mafam do Yamna Lapana, no Mishutaki. Makoi Singdo, Lambigi Mataida, a Hingaduma Lena Bahaidna, Shem Sarami. Shum the lady night, Nupani Kak, Shum Lambia to the Lakam. Nipani to the toy people over the Kalakamit Yen Yenduna, Karim Nabawaka Yashu Hiram. It's all. A hinga ting Bashida, Lamang Sida, Nipa Mayam Siga, Nipi Madomdaga, Karibu Dori Basano. Topa Nipa to Namu Hiram. Kaya matung saba ni Pio Hiram Loida itaw, masayo laga saba no Pio Hiram Doribani. Haiduna, no Utra Sakiram. Why sing the Tabada Laminaribani passing aduti, Kodum Singuna Lairibani. Adabu lap libasi, Asamba Tabak Nati Kanduna, Toibina Shu, Makoi Singu Canada never comes induna, Makoi Singu Tum never seems halami. Shomdana, Masai Laminaramani Panido, Shum Lapugi Lambida. Laptapna, Kanagumba ama leptuna, Mamaido Makoi ani adom the on Sinduna lady but ubada, Nipani to Ingami. Itao, a sub tinglaba sida, Kanano, on topanida, I quagi libaksha. Objecta su nupiama tengarambata mangairi, a shida haidana, yenga padadi, Kanashu muklayamri. Tauna fava saba nipanido. Yogi ni sanaga tanjado da pungmang mangkri. Dong mang lay na yengami. Asum na lay na rin ay matamasida kangawdana. Nipani dugin na humda sabukan na kut naman na targami. Sainado kahawang loy da ba sainani. Tauna faramani pa anido ima kawduna yogi ni sa kawduna senkirami. Asum na ahingi matam loy sila pa no ngalakadaba. Kung ama anita ngay ba matamasida, denki sumikap toraglam. Denki na ako ay bado sumiyang wakpada, kanagumba malaptak na famduna, layri bado uram. Mahag na uri bado gimanakdam na sumsang sinduna, denki na mahanghanglam. Kanano, karino sida tawri ba sibo? Mahag na uri ba sa pamdo gimanak sumsang sinduna, kanano, kari tawri ba no sida? Denki wado tarabasu karisu kumlakti. Tabro. Adom dani ay nahanglibasi. Kanano nangbo kari tauribano. Mahaki wahang aduda famno na layrambado fu hawalagtuna. Denki may kayadomda mamay fatlay silaklami. Denki sakhamdu ugoda kangpure kangnami. Pataraba haksangi uribado. Nipigi sabani. Sakhamdo laksin na tamba matamda kigadaba saktamni. Uri ba saktam, pibam kairebi sabal oina tawwaduna asum na hayraklami. Tatanil, nang di mapog amada, nga sili kayado nung ay nilayraba. Adubo, ay losin kidraba wari amadi, ay pataraba haksang sige aroy mamataw mga amat tasu tawbidabana, nga siswa ay, ningam dapat THAWAI ama oina, malang da ko'y payo-payo na layriye. Datanil, nangay buka ora bro, nang hakibatay, mapukuding nang tagilip kani, nang tagihingani, sirabasun nang tagisigani hay na hakibataw. Dingkido, mamangga sa manabataw do kaya si ubada, pungangakli. Magi mataw do da, sanuwi THAWAI do ningam na nakaplam. Sanu na dingkida, Datanil,
Nang ay bumasyak ang dramali. Pare, kautukang hamba oyo. Ado budatan nila. Ay di nang bumapu kaya labasu. Nang budi ay nakauroy. Pare, ay siya lagi. Thokhiba wari bomba. Nang suhayang disoy na nakanglagan. Asyong na wahay kaya siya hayram naga. Siya nuwi THAWAI do mangkiram. Denki do, siya nuwi wahay singa do sumahaki na kongda tatta na dado na layami. Namito masu thokhiram. Makoy gi kongset do makata na sumlakpa na. Amay ba pai koma na layri ba mafumado yaw silaklam. Makoy singdo pai koma gi yung layri ba mafumado tam na sumlaklam. Makoy miyamdo amay ba pai koma gi shumanga lepto na rohit na. Oja pai koma bu lay bro. Sumna hanjin kauram. Makoy na kaubudo tare do na imong dagi pai koma tare haida na mapalda thoraklam. Kari haigada ba? Kakalaw. Manggol sida pamulaw. Siyong na makoy miyamdo, manggol da famdo na wari hauraklam. Oza, THAWAI amagi wari ni, hausik THAWAI se, santi pangdri. Thokhiba thawdokdo, garam na thokhiba no, aduga, loto na layriba wari sing adu na karino haiba do, oza na amuktang kangan biyo. Pai koma na. Nakoy na tamliba wa siya, taraga. Ayno sum kanbada. THAWAI do, ningamdraba THAWAI amadi soy na oiragan. Pari, lagi oiba pochang sa yang karalang do na, mapuda niza do na yengsi. May hakpot haro. Nakoy sulam sanglak pugi waram na. Matamdo yawrak labakanda, ay nakoy da hayrak lagi ko. Wari maka, sang tana sarudri, pai kombasi na suhe na kangbuhi maungoy tao. Siyom na makoy singdo, amayo pai komagi mayumda, ngay hakpot hana to na layram. Denki di pot hapam kanglamdi, sano gi THAWAI na hayram bawa kayado, sumning singdo na kando na talayram. Matam na siyom thokhiba na, numidangoy silaklam. Makoy miyamdo pun na, kaamada famdo na wari sanay. Matam sida pai komba na. Nakoy tari bra. Nakoy pun na mapalda amukta thogla uhay. Lai kurum na batawksi. Makoy miyamdo, may bapai komagi matung ina do na mapalda pun na thorak. Amay bapai koma na, lai yu oy bapolam singado lay may da tham do na lai rol soin bahorak lang. Pai koma na. THAWAI lagtagi ningam da ba THAWAI ama oy riba. Mapu magi kuya yauba ngamdraba. He THAWAI laklo. Nangi ningamdraba thawdok wari kayado tamlaro. Nangi santi pirage. Siyom na hanna amaya pai koma na sanugi THAWAI bo kaurami. Siyom kaurak pa na sanugi THAWAI do makoy miyangi mamangda litlarami. Pai koma na. He THAWAI. Hayro nangi apamba. Sanugi THAWAI na. Karigida mag aibo kauriba na. Tanja sida toibi na. Ichire. Karigaramba thawdokta. Isegi THAWAI mangkiba. Aduga nipata singdo na kana. Aduga isegi haksang na kadaida. Thokhiba thawdok singdogi wari bomba. Nanawdo sing na libiyo isi. Isegi amata ngairabi. Ipagi sagaygi amata ngairabi manini nangdi. Nang nabo karitaw bangamgani. Nipiyay ko'y di pangan suanbini. Minahayri ba makay pagsabini. Aduga mayam giyang sinpamit yang pamsuni. Adubo layra ba mapukta-puk no piyay ko'y sina. Amok kiheli. Miyam na yang sinba. Ay ko'y gi asoy ba kong tangay do na layba. Machinpe na siyay gadabagi ngang gadabagi. Isegi nung sibi nang diin kalakpadang ngayri. Panggal dalog sing da mapung padri. Tanjado da denki na. Sano, Thokhiba thawdok amadi. Nangi na famda kari karamba thawdok thokhigi haibado. Ay ko'y da tamo. Nangi damag ay ko'y miyam layriba siri. Sano gi THAWAI ado na. Ay gi ipamda. Ato pa ka na magi mating pamdi. Sumatangi. Nang na ay bukhang biba. Nang na ay gilaman kumba ato tani. Ay napaamja ba.
THAWAI wadu taraduna, denki su wakhal taraduna. Tamlo, nangi wari pumba, nangi damak aina lekani. Wai singu taraba matung, shanuwi THAWAI do mitnudagi pirang sintaduna, denki da munni yengami. Shanuna wari pumba liba horakli. Abo, kaide laige abo. Tharona, ai sida laiye, kari haibano masut hoy. Shanuna, abo, ai ko school gine function ama singadawri. Atop school kaya sulaktuna function do saru yadoini. Dance isai su yaudoini. Ado abo, dance tawgadaba numito, abok su yengba sasiko. Ai se dance tawdoini ba. Aduna school da oja singna takpige hayeba. Adugine, ngasidi karangana sake tawbani. Ado abo, ai khoi thoibiga phachana lairamuko. Ai su hek loibaga thuna lakeba. Tharona. Kaigi, isugi jago yengadoino, nganna lakdoini. Aduga, mamangda phamduna ne yengdoini. Hoi, chaluro. Ado, hek loibaga yumda lauko mashuthoi. Hoi abo, hairaduna, shanudu school tamna satkiram. Shum lakpana, laptakna thanil su school satnaba thorak ibado, shanuna urami. Shanuna thanil bukoram. Da thanil, ngai khuo, semina se. Thanil su taraduna, lao. Shanuna, da thanil, dance competition yauni hairaga, jagoi amata su haiti kamai tawdoino ibani bo. Thanilna, nangdi kharadum hairi, haidi loire. Ojana, yeta leibu hairaga, oida oina lairaga na han chopidu dia. Ashumna hainaduna, makhoi anido punna nokminaduna, school tamna laklami. Ashumna function pangthokpa ahanba numin aduda, satra kaya atop school dagi, Thanil khoina tamliba school aduda laklami. Competition yauba, function asi, masa masugi function ati. Chauna pangthokpa, numit kaya ne pangthokpa, adugmlaba function amasun. Function asida, sports amadi, song competition, dance competition asina singba kaya su saruk yaba laklami. Lagliba satra singadugi marakta, henba, thauba, Jackson amadi, Gulsan, makhoi mari su yauraklami. Makhoi mari se, mayamdagi khara tongan mamiyoyoy na taurami. Makhoi tamliba school si yoja singasu, ngangnaba ngamdraba satra oirami. Paisa paiba macha masu oibanina, oja singasu kaya thoina makhoi bungangwa saiba tauramdi. Asumna makhoi marina, school adugi hakoi bada sumiyengakpada, laptakna shanu amadi thanil makhoi ani noktuna wari sanari bada orami. Makhoi marido shanu bu hek ubada apama mi hawa puklami. Masiragi makhoi marido thanil lamadi shanu gi manakta sanglaktuna wari saba horaklami. Hi, school sigi satra oibirabro. Thanilna, hoi mani, somna. Aigi ming henba. Aikoi atopa school gi satrani. Hauzik pangthokaduriba function asida sports amadi competition kaya sida. Aikoi gi school gi oina aikoi su represent tawu lakpan. Asumna makhoi khangnakiram. School sida pangthokliba program sing asi matam koina pangthokpa yaroidaba oibanina. Ayuki pung Nepaldagi sathariba program kaya asi numidang wayamgi pung mga faw pangthoklam. Asumna mathangi numini shanudo yumda hathu loisilami. Shanuna, abo, ngasini aina jagoi sani haibado, ado abo, mama sulakani haibani, ado horel mama khoiga, ay khoi school tala uko. Ay school da setlukigi. Ado mama heklak pagane nganala uko abo, ine su yaurakadoini. Asumna sanu school laktuna, thaninga loina duna school dogi building mathak amada, makhoine tamkiba jagoido, practice tawduna leram. Matamduda, henba amadi mahaki marup singa loina duna, thanil khoina lairiba mafumatuda lakam. Sakhang nakiba oibanina, thanil nasu kari su khandana, makhoibu hanagi matawgum samna wari saba horami. Matamaduda, henba khoina asapot chasi haidana, asapot kaya su puthoraklami. Thanila madi sanu su kari su khandana asapot adubu sarami. Ngayak lairaba tungda, makhoi aniya do makuk ngawraklami. Makhoina thakluriba hai mahiyaduda garigo makhara yansinduna pithakle haibasi thanilna khanglaklam. Makhoyanigi mataudu yengduna mariyadu de tomina noktuna lairi.
Ngayhak leiraga henmana sanugi masa sokpa hawraklami. Henmana tauriba kayado Thanil su mami sami oina urami. Tauribadu tingnaba Thanil do hawatki honajarami. Adubu ngamlamdi. Makhoi mari sangduna sanubu sarap tamkhirami. Thanil do wakhal tarakpada sanudo kachinamada masado tasinduna kaptuna laigibado Thanil na urami. Thanil na sanugi manakta sangi honarami. Matamaduda kangaudana Thanilgi haksangda thamna thilaki. Thanil su tung laithokna yenglami. Henmanani Thanilda thamna thillibado. Thanil na henbagi ngaksamdo paiduna laktni illi. Matamasida amuk Thanilgi masada thamna thilaklami. Kariguma fataba wakhal amata su khaluba laitana samna khaluba Thanilgi isam chamjaba matawaduda henba amadi mahaki marupsingna Thanilgi thawai mangankhirami. Thanilado sire khanglaba tungda henba amadi mahaki marupsingna sanubusu tamthina hatoklaba tungda skuldugi mi kaya sangnadaba mafum amada sanugi masado pumjinkhirami. Asumna makhoi marina thabak ado pangthoklaba tungda karisu khanglaba saduna skulsida pangthokliba competition kaya adusu saruk yaduna lerami. Asumna dance competition gi saruk yaukselakpa matamduda Thanil amadi sanugi matangsu yawraklami. Makhoi anigi mingdo lauthoraklami. Mingdo tabada sanugi mabok amadi sanugi mama ibohal amadi sanugi mani makhoigi masa sanubusu thoklakpa ngairami. Adubu hanjin nanjin kaurabasu thoklak mandrabaduda miyoi khara Thanil amadi sanu na ngasai dance competition ado saruk yanabagidamak practice tawkhiba mafam aduda yengba laklami. Akhoina kaduda sanglakpada oiramliba matawodo makhoi singsu kanna lauduna senthoknaraklami. Makhoigi matawduda ngasaidigi langnaduna lairamba kaya adusu ingangakna makhoigi maikaidi yengduna lairami. Makhoi singdugi maraktagi miyoi amana skuldugi principal da pau tamlami. Paudu tabada principal do makok pairi. Principal do Thanil khoina lairamba kaduda sanglakami. Kadu hek sanglakpada hausikti uri mihatina hatoktuna Thanil lado kadugi floor mathakta taduna lairamlibado. Skuldu lairiba miyoi singna suloina maktare khangnaraduna police da pau pirami. Police mafam aduda laktuna oiriba phiba madubu yengsilami. Police aduna skulgi principal aduda siriba satra sigi mingo. Principal duna Sir Thanil haibani. Oh mafam siradi nupigi beg aduga nupigi khumna singba khara lai. Ado sigi kasida siriba miyoi Thanilga kasida laiminaramliba nipisi kadai anna khoi khangba yaubra. Wahangduda satri nipi amana Sir nupido sanu kaubani. Makhoi anise school sida pangthokliba function sida dance competition da saruk yanaba haiduna dance ki rehearsal ta hobani. Wadu taraga police aduna sanugi imong miyoi yaubibra haidun hanglam. Tanjaduda tharosu yawi haidun thorklam. Shomda amukta laktiyo. Ima sanubu yumdaga laibi hobra. Wahangduda tharona karino sarna haibiriba sibo. Aigi isudo school sida jagoi saba yaugani haiduna satkibani. Aibusu abo aigi jagoi yengba nganna la'u haiduna satkibani. Aisu lakliba sing. Sarna yumda lehobra haiduna hangbiriba wahang asidi yamna langani sar. Oh pai adubu ima sanuga laiminarama miyoi ama siramba. Aduga sanubuna thiba khangdaba haibase achamba thabak amadi nati. Kariguma sanuna yumda lakpa thoklabadi police station da thuna laknaba haibigadabani. Shumna hairamduna police singdo Thanilga asiba haksangdo puduna satyami. Matam khara haukhirami police singna sanubu jingnaduna siriba Thanilgi masado tawfam thokpa kaya tawraba tungda yongi miyoi singda aroiba mathau mangam pangthokhankirami. Police singdu sanubu thiba leplamdi adubu karamnadi phangba ngamgani. Kayarak phajana thirabasu phangba kauba laikhidi. Shumna matam kaya haukhiduna Thanil amadi sanugi matangda police nasu thijinba lepkhirami. Thokhiba thaudo kaya do makhoi meyangi mafamni libadagi makhoi hausikti wari pumba khanglabana makhoi singsu sanugi mateng panglagi haidana khanarami. Shumna mathangi numeni Amaiba pai khomada makhoi meyamna amuk selukhigia hairamduna mayum tam halaklami.
Sumlak pagi lambida, miyo yamana makoi gari yadu kamlaklam. Miyo yaduna kada yaugadabano ay aswai pawwadang yauksage yagadra haydana makoi gari dubu kamlakpan. Makoi singa suyani haydana nipa dubu gari yadu da tonghaladuna sumlak minaram. Rosena, tadabu kada yuaydagino, aduga mingna gari kaupugine. Wadu da nipa aduna hayraklami. Aigi ming thawba kawi. Thangnaba khulsidagi. Thabak ama arapa mafam amada chatluban. Ado gari phangdri. Aduda nakhoi gari se laptakna lakpa ubaduda nakhoi da oina khamlakliba sini. Makoi singdo nipadugi ming taraga amadi hausik mahangna oiriba sahi siga yengnabada nipa si yamna singnarami. Rohit na nipa aduda hanglaklami. Ado tada sina hanwai BK school high school amadaga sports ka hanaba sapirakpra. School do hausik ti yamna kuiraba oibanina school maming se tadana khangam laroidra khangdi. Hana kari maming kaurambano haibadi aikhoi su khangjadri. Rohit ki wahangduda nipa ahalladasu ipa pakhatna. Sanarami. School dogi mingse hongba laiti hanadagi su hauna BK school haiduna adum kawan. Ado noiba school da tambro. Kari class da tamliba. Aduga aibuna karamna khanglibano. Hausingna kadai da satluriba. Tada aikhoi se school da class 12 hausik tamliba satrani. Aduga hausikna school do suti laibadagi sungkoi ba lakpani. Aduga tadabu khangbugi maramdi nahanwai school da sports pangthokpada school da pangthokliba sports to winner se tada khoina tamlamba school aduna thokhiba aikhoi school da iduna laiba aduda tadagi mingse sung khangjabani. Rohit to singakhiba tare khanna ngamnaba wari ama semjinduna liribani. Rohit ki waduda makhoi singadudi pakhanarambani. Adubu thawwana karisu khandabagi matawgum ahenba wamatasu hayraktabaduda makhoi singdo wakhal khara laita jarami. Asumna sum lakpana thawbado lambi amada kumhorami. Thawwana sangkhiba lambi aduda makhoi miyamdo munna yengduna lehorami. Tanjaduda gari amasu thawwana satliba lambi aduda thawsilakduna thawbagi manakta garido khamduna mahaka wari sanarami. Gari do thawado amuk tongkhatna satkri. Makhoi singdo nipaduna satliba lambi adugi matunggi inaraklami. Sum lakpana big farm amagi manungda thawbana tongliba gari do thawjin khibado makhoi na surami. Makhoi singsu thawrakliba gari ado farm dugi mapada khamladuna tapna farm dugi manungda sanglami. Sum sanglakpana uri gari do dagi Thawba, henba, gulsan amadi section makhoi sing gari dudagi kumtharakduna farm duda laiba ka amada sangkirami. Makhoi sing dubu senariba denki amadi maki marup singana henba khoina sangkiba ka du tamna lotna inarakduna makhoina sanariba wari adu tarami. Thawbana itaw sahi kharagi mamangda ai khoina school amada nipa amaga nipi amaga hatkibado nakhoi ningsinglibra. Jackson ningsingli adubu kaidorage thawbana masisya aina athapa mafam amada thabak ama setpagi halakpa lambidani gari amata phangdabada makhoi gi school gi satrani hai makhoi gari du tonglapani aduda aimonda makhoi na tamliba school aduda aibu sports da saruk yarakra haidani hekta hanglapani ado aisu school gi maming do tabada itak thakatna hoi tamlai sports saruk yaki haidana kumlam aduda aina singaribasi makhoina aiga khangnabasu natana aduga unakhibasu leitana aibu karamna khangamningosi makhoi singdo wari kaya sanaduna lairingi matam maduda dingkina makhoi lairiba kadugi thongdo kawraktuna hangdoklami makhoi singdo dengki gi masaktu uba matamda akiba pongnari thawbana makhoi gari adu tonglaka matamda dengki gi masak ado ukhidabana khangudabani makhoina lairiba ka asida dengki na thong kawkhaiduna sanglakpadu ubada dengki asibu mamangda sikraba thanilgi thawaini khanna kinaram makhoi singdo kadugi maning thong adomda senaba hotnarami makhoina thongdo hangtokuna sengi honaba matamda sapu ganna makhoibu mu kawraklami
Makoina kana laibano kanna yengbada kana su laibadi uramdi. Asumna makoising ado sinkinaba hotnabadi letlamdi. Henbana dengki manakta senglaktuna kadugi manungda lairamba thanga mapaiduna dengki masada yanaba hotnarami. Hona jabatani mapangaldi mayeng taraba mahakna. Lamuya mana akiba masena mata yaudraba nong samagi mafamda karem nabagum laknabagum thoraklami. Henba na pairiba thanga du munduna henba bu sapukan na kawaklami. Henba du hausikti khangaklami. Makoigi mangda lepdiba misakasi thawai manati haiba. Henba na nakoi kari yengduna lairiba no uriba si thawai manati. Mabulo shelo haidana hairiklami. Makoi singadasu dengki bu hatnabaka kaduda lairamba khulai amamam paiduna changaklami. Tanjaduda mapana ngasaidagi Tanja mangairiba dengki gi marup sing adasu mahakna lairiba kaduda changaktuna dengki gi matungda punna leklam. Rojan Rohit Ranajit amadi lemba. Madu obada thawbudu ingangakna hairaklam. Karinuna koina tawribasi. Rojena bilkes ku maminga sitabada kari phawi. Lemana mitta kanabu ui. Rohitna shanubu ningsing libra. Ranajitna aduga kari thawgokti ningsingi. Dengkina aigi mai thongsi ubada nakoina pakhalibadughi maram. Tanil busu kaurabra. Adubu ngasidi nakoi. Thokhiba wari pumba aduga mioi singdo nakoina koigi mitmangda tattana uraklamgani. Minok amani nakoina numittuda noklamgadaba. Asaka yani mikup aduda sagalamgadaba. Adubu nakoigi aroiba matam sidadi mikup amata sumanghandana nakoibu hatkani. Waisingdo haina makoina lairiba kadugi matakta kanagumba amana setpagi makol kanna taraklami. Dengki amadi mahaki marup singadudi taurukliba matawadu khangladuna momo noktuna lairi. Tanjaduda thawbana khangauduna lembagi masada thangna thinkirami. Lemba su thawbubu amuktang sabu kana kauthuklamduna leimaida haithaki. Mataudu ubada dengkido asawu pumba fathaba ngamdraduna thawbubu puthaba hawarklami. Jackson Rohitbu amuk phukirami. Ranajitna henbabu phuba hawarklami. Gulsan namadi Rojan su phunakirami. Asumna makoi singdo phunaringai matamaduda shanugi thawaido ningamdana kanna lawarklami. Shanugi ningamdana kablakpagi khonjeldo tabada henba amadi mahaki marup singdo Kibe henkalaklami. Adubu dengki amadi mahaki marup singi mafamdadi thaunga hapugum thoklami. Asumna sum punarakpana dengkina thawbu kadugi manungda lairamba arumba posak amana hanjin thomnu hatoklami. Somdana Jackson Rohit pu namsinur puram. Jackson busu amuk dengkina pairamba posak aduna thomnu halam. Ranajit henbabu taba makai puraduna henbabu dengki gi khutta sinaduna henbabu su amuk hatuk halami. Asomnuna Rojena madi Gulsando kadugi mapalda punarami. Kadugi manungda tauriba mayamado mapalda laiduna thoibisu taribani. Thoibisu kadugi manungda sangaktuna shoktuna lairiba lembabu mapalda puthoraklami. Adubu lembagi masado khong thangba thoktuna haitharaklami. Thoibisu lemagi oiriba mataudu uda yamna wajarami. Lembabu masalengduna mamipangna bahaiduna kaurami. Adubu lemba shanu amadi thanilgi laman khongani khanna hona jaramba kayaduna thaiduna aroiba oikirami. Lembagi oirakliba mataududa thoibido ningamna kapsarami. Thoibina lembagi marup singbu kauduna lembabu amukta kanbiyo haiduna tatna hairami. Somnuna Gulsando tamchina fuduna brick farmadugi mai haufumaduda Gulsando mainungda kauthaduna halam. Thoibina kauraklibato makoi miyam sutaraduna thoibigi manak tamna laklam. Makoina laptakna thoibina lembagi manakta famduna ningamna kaptuna makoi singu kauribato urami. Makoi singsu sensinduna lembabu kon khatuna kauram. Fana kaurabasu lembagi konjel makoigi marup singda pahum pirakiri. Pandam panglaba matam masida amuk makoi singi mafamda awaba hablakpagumna thokirami. Lemana hairam keba wahi kaya singdo makoi singso ningsinglaklam. Itao, aigi punsida awaba kaya ay masakangli. Kengnari, adubu nakoigi mafamda lakadaba aduga tawgadaba awaba pumba
ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯜꯂꯕꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯅꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨ ꯗꯦꯡꯀꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯁꯅꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯁꯅꯨꯅ ꯗꯦꯡꯀꯤꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯗꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯕꯨꯁꯨ ꯂꯃꯈꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤ ꯗꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯗꯥ ꯊꯥꯅꯤꯜꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯧꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯗꯦꯡꯀꯤꯅ ꯁꯅꯨ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯡꯅꯧ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ ꯁꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯁꯅꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯔꯩꯅ ꯆꯦꯟꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯌꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯁꯅꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯏꯔꯩꯅ ꯆꯦꯟꯊꯈꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯖꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯌꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯅꯨꯁꯨ ꯗꯦꯡꯀꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯃꯩ ꯁꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯝꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃ ꯔꯣꯖꯦꯟꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯔꯣꯖꯦꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯔꯣꯖꯦꯟꯁꯨ ꯐꯤꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯔꯣꯖꯦꯟꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯣꯖꯦꯟꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯟꯗꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯔꯣꯖꯦꯟꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅ ꯔꯣꯖꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯔꯥꯖ꯭ꯌꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯖꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ